Teknoloji kanalından herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size ısıtıcınızın camı patladı diyelim. Mesela bende böyle oldu. Isıtıcı camı neden patlar? Önce bundan bir bahsedeyim. Şimdi benim bu ısıtıcım soğuk bir suya ben daldırdım. Çalışmıyordu. Hani ısınsın diye koydum. Sonra bu o kadar çok fazla çalışmış, o kadar çok fazla ısınmış ki artık buradaki teller ampul gibi kırmızı ışık veriyordu. Dedim ki ya bunu hani alsam acaba olur mu? Hani diğer akvaryumu da ısıtsın falan. Çünkü iki akvaryum ve tek ısıtıcım vardı o zaman. Ondan sonra çıkardım. Çıkarır çıkarmaz etrafında hani bir su tanecikleri olur normalde. Çıkarır çıkarmaz sudan hemen birden buharlaştı. Cızır cızır etti. Dedim ki ben bunu hemen geri koyayım da hani bu yoksa susuzluktan çatlayacak. Aksine daldırır daldırmaz pat etti. Yani hayatımın yapılabilecek en büyük hatası buydu. Şimdi ne yapacağız? Ben buna birçok yol denedim. Yok floresanın içini boşalt, bu içindeki ısıtıcıyı floresan lambasına koy falan filan. Başka cam tarzı şeyler vardı, onlara koysak nasıl olur? Yani çok fazla deneme yaptım. Yani bu ısıtıcı camınız patladıysa bunun yolu yordamı yok arkadaşlar. Ben ikinci el bir akvaryum aldım. Bundan bir önceki videoda işte paylaşmıştım. Aldığım akvaryumları gösterirken. Onun içerisinden işte ısıtıcısı ve iç filtresi de adam yanında vermişti. İşte bu da ısıtıcısının yedek camıymış. Yani teşekkürler ona da. Bunu da vermiş oldu. Şimdi ısıtıcı camı nasıl değiştirilir? Bari onu anlatalım. Şimdi arkadaşlar bunu böyle çekerek çıkarmanız o kadar zor ki, yani güzel sağlam yapıyor bunları yapanlar. Ya tırnağınızla bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan derken bunu bir şekilde çıkaracaksınız. Bu bayağı bir 10-15 dakikanızı alır sizin. Sonra bunu bu şekil çıkarıyoruz. Ben de sizinle ilk defa yapacağım zaten. Çok da fazla yerde göremezsiniz bu tarz videoları. Allah, kablosundan çekiyoruz ama. Ya Allah ya. Bismillah. Geldi. Şöyle ibrenin olduğu yeri de kaçırtmayalım. İyi. Çapı denk geldi. Boyu denk gelmesinin benim için çok bir önemi yok. Çünkü nasıl olsa ısıtacak bu her türlü bir şekilde. Ben öyle düşünüyorum. Tamam. Bunu da böyle taktık. Bunu zaten çıkarmamıştık. Bu şekilde geri indiriyorum. Şimdi şunun oraya denk gelmesi lazım. Bir şey değil mi? Bunun niye şeyi hareket etmiyor? Parça mı düştü acaba? Ben demek ki fazla ittirmişim. Tamam. Fazla ittirmeden yapmak lazım. Yoksa o onun yuvasına oturmuyor gibi. Gençler. Tamam. Vallahi bu
inşallah eskisinden daha sağlam oldu. Şimdi test işlemine bakalım. Gençler, bunu akvaryuma ben taktım. Yani önce tüm balıkları çıkardım. Bir tanesini sadece koydum. Hani bir elektrik kaçağı olduğunda en azından bir balığımız belki zarar görürse görsün diye bırakmak zorunda kaldım. Diğer üçünü çıkardım. Yani bir tanesinden hiçbir şey olmayınca diğer üçünü de geri koydum. Ve çok da güzel çalışıyor. Evet, uzun, onu kabul ediyorum ama çalışıyor mu? Çalışıyor yani. Akvaryumlarımız da böyle. Şurada yine zebralarımız var. Mesela şurada bir zebra dişi. Burada da Japonlarımız mevcut. Japonlarımız da maşallah çok iyiler. 25 tane Japon var. Lepistesler burada. Lepistes yavrularımız. Yine sarı, beyaz ve mavi prenses ciklet yavruları da, onları da buraya bıraktım. 20 küsür tane de bunlar. Gün gün bunların gelişimlerini sizlere paylaşacağız işte arkadaşlar. Hayırlısıyla. Dur, diğerlerini de göstereyim. Diğerleri de şurada. Üçü birden de o köşeye sıkışmış. Öyle bir hareketler yapıyorlar. Şimdilik kapak bulamadığım için üzerlerine balıkların yani düşmemesine, atlamamalarına karşı bir önlem aldım. Sıva filesi koydum. Sıva filesinden yavruluk da yapmıştım lepistesler için. Yine onların da videosunu atacağım sizlere. Şurada da bir 40 tane salyangozumuz var. Bunun da cinslerine bakarım. Böyle küçük küçük salyangoz bunlar. Son durum böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videolardan haberdar olmak için de abone olmayı, hatta video önerileriniz varsa da onları yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim.